segini aja ya teman-teman ya. Udah jadi ya, ini tadi separuh ya, seperti ini. Kasih kecap, dikasih itu semuanya, jadi deh tinggal jadi segini ya teman-teman ya. Ini tinggal ditekuk, ditahan ya. Oke. Selamat siang, welcome back in my YouTube channel Mita Purnamasari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman atau pemirsa semuanya dimanapun anda berada, di Indonesia, di Taiwan, dimanapun di mancanegara, bahkan dimana-mana pun, selamat siang ya. Oh iya teman-teman, terima kasih yang sudah like, komen, dan subscribe di channel saya. Yang belum menemukan channel saya, harap cepat menemukan ya, langsung auto subscribe ya, jangan lupa ya teman-teman. Pada kesempatan kali hari ini ya pemirsa ya, saya pengen mengajak kalian untuk berbagi seputar pengetahuan tentang obat tradisional alias obat tanpa kimia ya. Ini untuk mengatasi tenggorokan, batuk, bahkan radang tenggorokan sakit untuk ditelan. Pokoknya ini jamu ramuan yang sangat manjur, yang mungkin dari temurun nenek moyang kita ya masih menggunakan, tapi di era sekarang mungkin mayoritas mereka membeli yang instan tanpa mau ribet ya. Nah langsung aja ya teman-teman, obat apa yang saya pengen itu, yaitu ada 3 menu bahan-bahan untuk anti obat ya. Ini adalah ada kecap ya, kecap kental manis, kecap apapun, kecap manis, jeruk nipis, terus ada garam. 3 bahan ini kita ramu menjadi satu ya, tergantung kita pakainya. Apabila terlalu parah kita pakai 1,5 saja, terus diminum 2 kali. Apabila sudah mereda cuma 1, dibagi 3 kali ya, 1 butir digunakan untuk 3 kali. Tapi kalau umpamanya batuknya terlalu parah atau radang tenggorokannya terlalu parah, cukup ini separuh ya, separuh digunakan sekali, separuh itu sekali ya, berarti 1 itu untuk 2 kali. Tapi kalau emang radanya udah mereda, udah mulai membaik, cukup ini 1 butir untuk 3 kali minum, yaitu pagi, siang, dan malam ya teman-teman ya. Langsung aja kita langsung mengeksekusi ini ya, jeruk. Bagaimana kita caranya, yuk langsung ya teman-teman ya. Berhubung sakit tenggorokannya my big boss udah mulai bagus, saya pakai 1 butir ini ya, setengah butir ini untuk beliau untuk diminum. Saya langsung aja ya, ini kita buka. Ini sebelumnya dicuci bersih ya, karena ini berhubung udah saya bersih, tapi saya pengen dicuci lagi sebentar. Usahakan jangan kena dalamnya ya, biar tetap steril ya. Jangan air kan nggak tahu airnya itu bersih apa, walaupun udah difilter airnya, tapi lebih baik ini di bagian tengah ini jangan dikenain airnya, cuma bagian luarnya aja, kulitnya ini aja ya teman-teman ya. Mari kita langsung eksekusi ya teman-teman. Ini kalau lebih mudah apabila mempunyai pemeras buah, lebih enak ya diperas aja ya, karena ini berhubung di sini kita jarang-jarang sakit tenggorokan, jadinya kita nggak menyiapkan alat itu ya teman-teman, jadi cukup
dikupas. Sebelumnya pastikan tangan kalian bersih, cuci tangan bersih ya, jangan sampai kotor, nanti banyak kuman yang masuk, bukannya sembuh nanti malah tambah parah batuknya ya. Oh ya teman-teman ya, selain kita akan begini, bagaimana carilah jeruk yang iniannya itu ya, kulit luarnya itu halus ya, jangan kasar. Dan kalau dipegang itu akan, insya Allah nanti kalau ininya halus pasti dalamnya itu airnya banyak banget, airnya akan banyak banget ya dalamnya ya. Usahakan cari jeruk nipis itu yang seperti ini, mulut kulitnya halus, licin ya, enggak teksturnya enggak kasar. Terus kalau kita pencet segini kayaknya itu enggak terlalu keras teman-teman. Ini dipencet seperti ini itu kayak banyak serai, banyak air ya. Kamu ngerasain di dalam tangan kamu itu, ngerasain di sini oh banyak airnya. Yang otomatis cari yang kulit luarnya yang halus ya, jangan yang tekstur kasar. Kalau kasar itu pasti airnya sedikit. Nah teman-teman, segini ya, ini aja baru separuh udah dapat segini. Ini teman-teman segini, lihatin jadinya. Ini cukup, karena berhubung Big Boss saya udah mulai bagus, jadi ini sehari tadi satu saya potong 2-3 kali ya, tadi pagi separuh, terus ini separuh, nanti ini malam separuh lagi ya teman-teman. Jadi kayak gini, nanti setelah dipotong pastikan ada tutup ini biar tetap be cleaning ya, atau biar tetap bersih ya. Terus untuk kita simpan di kulkas. Lalu kemudian kita langsung mana ya. Di sini ada jeruk, di sini ada kecap ya. Gunakan kecap segini saja. Segini aja ya teman-teman. Saya masukkan. Lalu tambahkan garam sedikit saja seperti ini. Lihat ya teman-teman, kan kita aduk-aduk sampai rata, sampai larut itu garam sama kecap. Dan apabila ada di dalamnya ada biji seperti ini, kita buang ya, biar nanti ditelannya gampang. Seperti ini teman-teman, kita aduk nanti larut ya teman-teman. Untuk buat kalian juga ya, apabila ada kulit seperti ini jangan dibuang ya. Kalau bisa ditaruh di tempat cucian piring, biar cucian sabunnya itu, biar cucian kita, piring kita nggak bau amis ya teman-teman. Atau kalau umpamanya kulitnya ini banyak ya, jangan dibuang, masukin di gelas terus diseduh pakai air hangat. Ini kenapa? Karena dari kulit dan sisa-sisa ini juga masih bagus lagi untuk tubuh kita. Apalagi nanti kalau setelah kita rendam sama air panas, akan merasa rasanya itu akan pahit teman-teman. Jangan dibuang, itu rasa pahit itu sangat bagus untuk membunuh racun-racun atau bakteri-bakteri dalam tubuh kita ya. Selain itu juga yang biasanya yang diet itu, yang buat diet akan menurunkan berat badan ya, dijamin akan turun. Nah teman-teman, pokoknya kita ini harus pintar mengelola bahan-bahan apa aja
yang ada di sekitar kita, dan pikiran kita harus memutar ya, bahan-bahan apa aja yang sekiranya bisa digunakan, sekiranya jangan bisa didaur ulang, itu kita harus gunakan ya teman-teman. Nah, langsung saja saya akan, setelah itu ini ya teman-teman ya, udah tadi saya ini cukup untuk satu kali tegukannya ya. Sekian dari saya teman-teman ya, apabila ada salah kata dari saya pribadi mohon dimaafkan, dan apabila salah kata omongan saya kurang pas juga mohon dimaafkan. Namanya juga saya bukan artis atau yang biasa berkecimpung di dunia perkameraan atau berdialog, jadinya maaf ya teman-teman. Dan terima kasih yang sudah matur, thank you yang sudah like, nonton, bahkan subscribe di channel saya doakan semoga salam sukses, lancar semuanya. Dan yang belum menemukan channel saya doakan segera menemukan, dan jangan lupa subscribe ya, biar mengetahui video-video berikutnya yang mungkin bermanfaat untuk Anda semua atau hanya untuk sekedar hiburan saja ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dari saya, terima kasih, matur nuwun, thank you ya teman-teman. Semoga ya, resep yang saya kasih teman-teman bisa mencoba. Apabila memang cocok ke kalian, saya ucapkan alhamdulillah ya. Bye bye.